Baengh orn ndorm mangc gaax ndau wuov, mbuo mienh muoz doic dongh meih mbuo daaih daauh nzunc caux yie mbuo zoux leiz-baaix wuov, tov mbuo souv jiez sin, yie mbuo oix welcome mbuo oc, oix zipv meih mbuo, dongh mbuo daaih daauh nzunc wuov deix wuov oc. Mangc gaax maaih mbu'ziex dauh oc. Yie maaih dauh muoz-doic lorqc, mv baac dangh daaih hietc mbuo jiez sin, ga'hlen mbuo wuov deix wuov jiex buatc maaih nyei oc. Mbuo souv jiez sin maah, souv jiez sin daaih bun mbuo mangc dangh. O, laengz zingh, laengz zingh. Maaih i dauh daaih caux mbuo zoux leiz-baaix. Yiem haaix norm dorngx daaih? Aa, Merced oc. O, laengz zingh, Merced nyei muoz-doic. O, mv deix maaih dauh nor, mv deix maaih, o, yiem Visalia daaih nor, laengz zingh oc, laengz zingh meih mbuo daaih nziaauc yie mbuo. Mangc gaax mv zeiz daaih daauh nzunc nor, meih mbuo yiem dieh norm jiu-baang daaih caux yie mbuo zoux leiz-baaix nor, tov souv jiez sin maah. Dongh mbuo yiem dieh norm leiz-baaix dorngh nyei mienh wuov. Naaiv meih souv daaih bun yie mbuo mienh muoz doic maah. Maaih lorqc, nduov ganh yiem ganh norm jiu-baang nyei mv baac laengz zingh meih mbuo daaih nziaauc yie mbuo oc. Laengz zingh, laengz zingh. Mv nzunc yie heuc nyei wuov muangx orn weiv mbuo i hmuangv, tov mbuo souv jiez sin oc. Ndortv nduov yiem Illinois daaih. Nduov yiem Illinois daaih naaiv nangc go lorqc, nduov yangh jauv 4 mong taux daaih. Se mbuo gorngv deix jatv nziaauc oc. Yaac laengz zingh meih mbuo mienh muoz doic a'hnoi daaih duqv zoqc cun mingh, yie mbuo nyanc i dauh ngongh daaih ndau wuov nyanc kouv nzengc oc. Ndau wuov meih mbuo maaih deix yaac mv duqv daaih caux yie mbuo nyanc. Dieh nzunc oix zuqc daaih oc. Ndau wuov meih mbuo ih hnoi zungv gauh camv deix a'hnoi oc. Laengz zingh meih mbuo zoux gong kouv wuov deix oc. Meih mbuo tengx jienv zoux nyanc zoux hopv la'haaix gengh ndau wuov tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix qaqv bun meih mbuo maaih ndau wuov Ziouv nyei baengh orn. Ndau wuov jiex mingh gorngv taux wuov mbuo mienh nzuonx seix wuov, dongh wuov mbuo siou jienv norm gorn wuov, mbuo ih hnoi aengx siou jienv mingh oc wuov. O, maaih hietc buonc hnangv nor, hietc buonc hnangv. Laengz zingh meih mbuo ndau wuov gengh siepv nyei caux jienv siou ziangx, laengz zingh oc. Maaih hnyouv oc, yie mbuo daux gaux oc, mbuo daux gaux gorngv leiz-baaix. Laengz zingh Ziouv, Ziouv beu jienv mbuo yietc zungv mienh muoz doic, maaih ziex norm mungv fai ziex norm dorngx nyei mienh daaih caux jienv zoux leiz-baaix, yaac yie mbuo ganh gu'nyuoz jiu-baang yaac camv nyei yaac daaih nzuonx daaih ih ndorm duqv Ziouv yiem baengh orn. Laengz zingh Ziouv meih yaac bun nyutc cuotv daaih ziux jienv ciouv nyei, maaih ziouc yie mbuo duqv nyutc, maaih ziouc yie mbuo duqv mbiungc daaih yungz yie mbuo maengc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc, Zaangc Diex, ih ndorm yie mbuo duqv taux naaiv se yietc zungv dongh baengh orn wuov deix ninh mbuo cai daaih naaiv Ziouv nyei singx dinc daaih fu-sux Ziouv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, ih zanc norm ziouc yie mbuo oix jiez gorn, tov Ziouv caux yie mbuo dongh yiem bun yie mbuo zoux nyungc-nyungc horpc yiem meih Ziouv nza'hmien oc. Zaangc Diex, ih zanc yie mbuo jiez gorn hnangv naaiv daux gaux dor-ziec dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Baengh orn ndorm oc. Laengz zingh mbuo Tin-Hungh bun mbuo ih hnoi aengx duqv buangh doic. Hnangv naaic mbuo yietc zungv aengx souv jiez sin daaih baaix jienv buoz ceng mbuo Tin-Hungh oc. Mbuo lomh nzoih oix daaih gapv qaqv weic Ziouv Yesu. Mbuo lomh nzoih oix daaih gapv qaqv weic Ziouv Yesu. Mbuo lomh nzoih oix daaih gapv qaqv weic Ziouv Yesu. Weic Tin-Hungh mbuo zuangx mienh cingx duqv nyei fai? Meih zoux Singx Lingh nyei cing-nzengc nyei zingh dingc. Hiuv nyei fai, hiuv nyei fai, meih zoux singx dingc? Hiuv nyei fai, hiuv nyei fai, meih zoux singx dingc? Hiuv nyei fai, hiuv nyei fai, meih zoux singx dingc? Meih zoux Singx Lingh nyei cing-nzengc nyei singx dingc. Benx zingh buangv, hnamv buangv, njang-laangc buangv nzengc. Benx zingh buangv, hnamv buangv, njang-laangc buangv nzengc. Benx zingh buangv, hnamv buangv, njang-laangc buangv nzengc. Yie mbuo yietc zungv se zoux Singx Lingh nyei singx dingc. Yie hiuv aqv, yie hiuv nyei, yie zoux singx dingc. Yie hiuv aqv, yie hiuv nyei, yie zoux singx dingc. Yie hiuv aqv, yie hiuv nyei, yie zoux singx dingc. Yie zoux Singx Lingh nyei cing-nzengc nyei singx dingc. Zien-zien jaaix, Yesu mengh lungh ndiev zoih jaaix nyei, jiex nyei mengh. Zoux nyei gorx-youz, yie oix kuinx meih, zanc-zanc jangx zuqc Yesu meih. Liemh zeih youh nzauh goiv benx naaiv. tov fungx horc sin hnyouv, lingh wuonh nyungc-nyungc longx nyei bun Ziouv. Yie tov fungx horc yie hnyouv caux yie nyei sin bun Ziouv Yesu, ninh daaih tengx yie duqv zuiz. Ninh korv-lienh yie, ninh bun njien-youh baengh orn dorh yie nyei maengc, ninh yaac dorh jauv yie mingh. Yie tov fungx horc nyungc-nyungc longx nyei bun Ziouv Yesu, bun ziangh hoc ninh cong-mengh caux yie nyei maengc. Yie tov fungx horc sin hnyouv lingh wuonh bun nduqc dauh Ziouv aac, nyei fongc horc muangx Ziouv nyei waac. Tov koi nqoi hnyouv, tengx kaux Tin-Hungh nyei en, fungx ganh nyei maengc, tov ceix baengh orn bun mbuo. Maiv gunv yiem haaix, Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun zuangx lungh ndiev mienh za'gengh ceng Ziouv nyei maengc. Yie tov fungx horc nyungc-nyungc longx nyei bun Ziouv Yesu, bun ziangh hoc ninh cong-mengh caux yie nyei maengc. Yie tov fungx horc sin hnyouv lingh wuonh bun nduqc dauh Ziouv aac, nyei fongc horc muangx Ziouv nyei waac. Aamen. Mbuo taux ziangh hoc fongc horc, mbuo fongc horc mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei sin bun Tin-Hungh. Yie mbuo nyei lungh zaangc Diex Ziouv, Tin-Hungh dongh zeix lungh zeix ndau, sung yaac bun yie mbuo maaih maengc ziangh maaih qiex tauv norm-norm ziangh hoc. Ziouv yaac bun qaqv yie mbuo zoux gong lorz nyanc lorz hopv. Yie mbuo za'gengh laengz zingh haic Ziouv. Ih hnoi taux Ziouv nyei cing-nzengc hnoi, Ziouv Ging-Sou gorngv Ziouv ceix fuqv nyei hnoi se dongh ih hnoi. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, laengz zingh Tin-Hungh, daaih yie mbuo fongc horc yie mbuo nyei sin, yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo zinh nyaanh, nzuonx bun Ziouv zoux Ziouv nyei gong. Ziouv aac, tov Ziouv dorh jienv yie mbuo, bun yie mbuo longc duqv horpc mv deix zinh nyaanh daaih zoux Ziouv nyei gong. Yaac tov Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo laanh laanh jiu-baang, dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei, dongh yie mbuo tov nyei, tov Ziouv ceix fuqv bun nzuonx. Laengz zingh oc Ziouv aac, daaih yie mbuo fongc horc dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Mbuo maaih i diuh nzung aqv, tov mbuo aengx caux jienv souv jiez sin daaih zuangx jienv ceng Tin-Hungh aqv. Zien gorx-youz aac, meih zuqc oix zieqv ninh, ndin hnoi mbuo nyei zuiz dingc yiem Ziouv nzangv jaax. Doix mbuo nyei zuiz daaih, nangh daaih nzuonx tin-dorngh, meih zuqc oix siemv ninh, ninh ziouc daaih njoux meih. Lungh ndiev maanc mienh junc zien Yesu, Yesu Giduc, zanc-zanc ziux gouv yie. Zuqc gorx-youz aac, meih ganh oix zuqc hiuv, Yesu Giduc zien se Tin-Hungh. Yie yiem ninh zaih mbiaauc, yaac yiem ninh nqa'haav, maiv gunv haaix nyungc sic, dangv Ziouv ziouc duqv njoux. Lungh ndiev maanc mienh junc zien Yesu, Yesu Giduc, zanc-zanc ziux gouv yie. Zuqc gorx-youz aac, ih zanc daaih sienx maah! Tin-Hungh ih zanc yiem naaiv zuov meih, weic mbuo ninh zuqc siouc ziex dorn nyei kouv naanc, ih hnamv haic mbuo mienh, ganh Ziouv ziouc duqv njoux. Lungh ndiev maanc mienh junc zien Yesu, Yesu Giduc, zanc-zanc ziux gouv yie. Ziouv Yesu za'gengh hlo jiex. Ziouv Yesu za'gengh hlo jiex, ninh mingh jiex daaih nyei cuotv naanc, dongh buoz ziangh nzauh yie nyei zuiz. Ziouv Yesu cingx daaih hingh jiex. Good morning, good morning. Baengh orn ndorm. A'hneiv yie zipv mbuo yietc zuangx mienh muoz-doic yiem go yiem fatv, bieqc taux Ziouv nyei biauv, buoqc zaangc mbuo Tin-Hungh. Welcome you from near or far here this morning to worship our God. Laengz zingh mbuo daaih oc, mbuo dauh dauh fu-sux Tin-Hungh. Ih ndorm mbuo laengz zingh ninh mbuo dorh nzung nyei guanh oc, dorh duqv longx haic, nyienz zatv piano, nyienz guitar, baaux nzung nyei. Laengz zingh Tin-Hungh, dor-ziec mbuo nyei Ziouv. Yaac a'hneiv zipv dongh mbuo yiem go nyei mienh muoz-doic duqv daaih caux yie mbuo zoux leiz-baaix ih ndorm. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo oc, guangc jienv ziangh hoc daaih. Yiem ndau fatv gu'nyuoz se zeiz maaih haaix dauh mv gaengh sienx Tin-Hungh ih hnoi maaih nyei fai? Daauh nzunc daaih naaiv. Anyone I want to know that you're not Christian or not believer yet, can you raise your hand? We want to welcome you. Maaih haaix dauh nyei fai mv gaengh duqv zipv Yesu zoux mbuo Ziouv wuov deix? Dauh dauh duqv zipv nzengc aqv. Yietc zungv benx Giduc nyei mienh oc. Yietc zungv gorngv Haa^le^lu^yaa, ceng Tin-Hungh. Maaih dauh mv gaengh? Mv gaengh oc. A'hneiv nyei zipv oc, a'hneiv nyei zipv duqv daaih caux zoux leiz-baaix buoqc zaangc Tin-Hungh. Laengz zingh haic mbuo nyei Ziouv oc. Mbuo nyei Ziouv za'gengh longx haic. Puix duqv mbuo maanc mienh ceng, mbuo horpc zuqc hnangv nor yiem Ziouv nyei biauv njien-youh nyei ceng mbuo nyei Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh. Ih hnoi nyei Ging-Sou nyei waac se dongh naaiv aqv. Mbuo ih ndorm mbuo mangc gaax, haaix dauh haiz qiex jiez nyei fai? Zueiz jienv naaiv mbuo haiz qiex jiez nyei fai? Mbuo daaih mbuo haiz qiex jiez jienv, hmien maiv maengh nyei daaih fai? Horpc zuqc daaih zuqc njien-youh jienv, giatv jienv oc. Zeiz haah? When you left your home, you come with joy. It's not like that face, okay? Mbuo mv dungx hnangv norm fangx. Se gorngv mbuo hnangv naaiv nor, mbuo zueiz jienv naaiv mbuo mv maaih baengh orn. Maaih haaix dauh qiex jiez jiex nyei fai? Mbuo cuotv seix daaih, laanh laanh mienh, right? Everyone, you get some point of time you get angry, right? Yie mv hemx mbuo sung lorqc. Mv hemx mbuo sung, okay? Yie ganh mv baac maaih ziangh hoc qiex jiez nyei. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo horpc zuqc njien-youh oc. Jiex daaih norm leiz-baaix yie gorngv taux haaix nyungc mbuo jangx duqv fai? Maiv dungx nimc win aac. Holding grudges. Ih hnoi gorngv taux qiex jiez, anger. Se gorngv mbuo maaih nimc win, maaih holding grudges, nor mbuo maaih qiex jiez, qiex jiez yiem mbuo nyei hnyouv aqv oc. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh, dor-ziec Ziouv en tengx jienv yie mbuo ih ndorm, bun yie mbuo haih juangc jienv mangc taux Ziouv Ging-Sou nyei waac gorngv mbuox taux yie mbuo baamh mienh yiem naaiv seix zaangc maaih qiex jiez, cuotv daaih haih zoux cuotv ziex nyungc sic. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv yie mbuo. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh jienv yie taan Ziouv nyei waac. Yiem Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mbuo mangc gaax jiez gorn nyei waac. Qiex jiez zoux bun hnyouv kouv, haih dorh mingh zoux longx fai zoux waaic. Haaix zanc mbuo qiex jiez, mbuo qiex jiez daaih haih ndanc zuqc sin caux hnyouv. Anger is a powerful emotion. It can be used either in productive or destructive ways. When we get angry, our anger is affected with our physical and emotional changes. Se mbuo qiex jiez daaih nyei ziangh hoc haih zoux cuotv longx fai haih zoux cuotv waaic. Maaih deix qiex jiez daaih ninh mbuo zorqv ga'qiex mingh zoux cuotv banh zeic. Maaih deix qiex jiez daaih mingh zoux cuotv waaic nyei sic. Mbuo sienx naaic nyei fai? Some people, you know, when you get angry, you can make your life successful. Some other time you get angry, you might destroy a lot of things. Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv taux qiex jiez? What does the Bible say about anger? Laanh laanh mienh haih qiex jiez, hungh hec nyei, Mv baac qiex jiez wuov laanh mienh horpc zuqc taux bouc, horpc ziangh hoc, weic haaix nyungc yaac weic haaix diuc yie ndongc naaiv qiex jiez. Anyone can become angry. That is easy. But to angry with the right person, to the right degree, at the right time, for the right purpose, and why I am getting mad. Mbuo zuqc zaah mangc gaax mbuo nyei hnyouv, mbuo weic haaix diuc qiex jiez, ndongc naaiv qiex jiez, weic haaix diuc mbuo qiex jiez wuov laanh mienh. You have to search yourself and study yourself why you get to this degree of anger. Mbuo zuqc zaah mangc taux mbuo ganh nyei nyungc, mv zeiz gorngv qiex jiez jienv cuotv ndau mingh mborqv ga'naaiv waaic nzengc, mv zeiz nyungc. Okay, sometimes you angry, so you destroy things, right? But you have to know why you get angry. Mbuo zuqc hiuv duqv mbuo ganh dongh haaix laanh mienh weic haaix diuc mbuo qiex jiez. Mbuo mangc gaax Ging-Sou nyei waac hnangv nor mbuox taux mbuo, haih gunv duqv qiex jiez. Cong-Mengh Waac 15 zaang 18 yiemc, ka'qiex beqv nyei mienh coqv cuotv nzaeng jaax nyei sic, mv baac nyienz jienv ka'qiex nyei mienh bun nzaeng jaax nyei jauv dingh njiec. Control your anger. Proverbs 15:18. A hot-tempered person stir up conflict, but the one who is patient calms a quarrel. Zeiz nyei fai? Mbuo mangc gaax norm fangx qiex jiez daaih mbuo buoz mv baac faaux nziaamv daaih nyei aac. Mbuo buatc nyei fai siqv nzengc wuov. Qiex jiez daaih mangc jienv norm biouv fai norm mbaan naaiv faix nyei naaiv, gengh haiz nanv haic. Mangc buatc mv dauh mienh buatc ninh maaih jienv jatv jienv mbuo haiz mv fei laangh nyei aac. Mv haih longc qaqv oc. Hnangv nor mbuo gorngv qiex jiez ziangh hoc naaic mbuo zuqc hnangv nor haih gunv taux mbuo qiex jiez jauv. Sometimes you angry, so look at your veins, that blood flowing in your hand. You see that? Sometimes you want to squeeze that ball, but you look at the ball smiling, so you have to calm it down. Sometimes person, you get angry, get mad, that person, he's so calm. So let you calm down too. Nzunc baav mbuo qiex jiez daaih, mbuo mv jangx zaaic, mbuo haih zoux cuotv sic oc. Hnangv jang jiez gorn waac yie gorngv nor, qiex jiez daaih haih zoux cuotv waaic nyei sic wuov. Mbuo mangc gaax, weic zuqc Ging-Sou gorngv mbuox mbuo qiex jiez daaih nyei ziangh hoc mbuo zuqc hnangv zoux, mbuo zuqc simv dangh. Se gorngv mbuo mv oix caux mv dauh mienh borngz jaax nor, mbuo oix zuqc simv dangh, fai oix zuqc suonc njiec, oix zuqc nyienz dangh mbuo qiex jiez. When you get angry for that person or someone, you have to control yourself. You have to calm down. You have to walk away from that person, or somehow you have to calm yourself down. Okay. Ging-Sou gorngv mbuo zuqc nyienz jienv mbuo ga'qiex. Se gorngv mbuo mv nyienz aqv, haih cuotv sic. Zinh ndaangc yie gorngv taux zinh ndaangc yie yiem apartment nyei ziangh hoc, yietc zungv mbuo mienh caux Janx zorpc jienv yiem norm apartment aqv. Maaih i hmuangv yietv nzaeng jaax daaih naaic, ninh auv la'houc ninh zorqv zoi guangc ga'nyiec. Ninh auv qiex jiez daaih hnangv, buatc haaix norm caeng dongh wuov ninh nqox maaiz dongh wuov ninh bienh zoi ga'nyiec, bienh bungx blong nyei oc. See, I just give an example. Back then, when we here in United States, we all live in apartments, mixed with me and other people. One couple that when they get mad, they throw the clothes outside, out the window. The wife throw the pots, everything outside. You know, they cannot control the anger. That's the destroy thing. Aengx maaih laanh ninh gorngv, ninh qiex jiez daaih nyei ziangh hoc naaic, ninh mv kuv ziangh mborqv ninh nqox naaic, ninh mborqv ninh lopv-miu waac waauv nyei naaic. Weic zuqc ninh se gorngv mborqv nqox naaic zuqc bieqc loh nyei, ninh mborqv lopv-miu. See, one couple, when she get mad, she beat up her cat, you know. So, mv baac mborqv liuz lopv-miu, lopv-miu mun nyei oc. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo hnangv nor haih dingh mbuo ga'qiex nyei jauv oc, nzunc baav ga'qiex beqv naaic zoux cuotv domh sic oc. Da'nyeic, zoux horpc ndaangc mba'hnoi ndortv. Ephesians, E^fe^so da'4 zaang 26 yiemc gorngv, Se gorngv meih mbuo qiex jiez, maiv dungx qiex jiez daaih baamz zuiz, yaac maiv dungx ziangh hnoi qiex jiez taux mba'hnoi ndortv. Get it right before sunset. Ephesians 4:26. In your anger, do not sin. Do not let the sun go down while you are still angry. Mbuo buatc nyei fai? Mba'hnoi lamh muonz aqv. Ging-Sou mbuox mengh nyei mbuox taux mbuo, qiex jiez ziangh hoc naaic mbuo mv dungx bun mba'hnoi ndortv, mbuo zuqc zoux horpc aqv. Bible clearly stated that when you get angry, you don't get sunset. You have to get it right before sunset. You know why? Why the Bible said that? Weic haaix diuc Ging-Sou gorngv mbuox mbuo maiv dungx zuov taux mba'hnoi ndortv? Mba'hnoi ndortv naaiv benx haaix nyungc? Ging-Sou mbuox mbuo haih baamz zuiz. When the sunset came, you can commit sin. You know what happened? Mba'hnoi ndortv mingh meih bueix jienv coux, dauh mienh zoux ndongc haaix doqc bun yie, yie zuqc jauv win aqv naaic waac. You know, when you lay down on your bed, you thought about it, you're angry, that make you, your vein, your muscle, everything, blood flowing, like that you want to get revenge. That's why Bible said you have to get right before darkness come. Hnangv nor mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc hiuv duqv taux m'joux waac Ging-Sou hnangv nor gorngv, heuc mbuo qiex jiez daaih mv dungx baamz zuiz. Maaih deix qiex jiez daaih haih zoux cuotv sic, yaac haih mingh bieqc loh oc, mingh mborqv mienh, daix mienh. Liuz nqa'haav laai hnangv nor ninh mbuo zuqc youh ndiev loh. Sometimes you cannot control your anger, you will get murder or destroy things, you might end up in jail. Ging-Sou mengh nyei mbuox mbuo, mbuo mangc taux loz Ging-Sou yiem Genesis, mbuo yaac buatc taux nyei, wuov deix i muoz, Cain and Abel, mbuo jangx duqv nyei fai? Ninh mbuo, ninh gorx dorh mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, dorh ga'naaiv mingh ziec bun Tin-Hungh. Ninh nyei se wuov mbuo gorngv gaeng-zuangx. Ninh youz nyei se benx saeng-kuv, ba'gi yungh dorh mingh ziec bun Tin-Hungh. Tin-Hungh zipv ninh youz nyei, mv zipv ninh gorx nyei. Ninh gorx qiex jiez daaih hnangv haaix nor? Zorqv ninh youz mborqv daic mi'aqv. Se weic taux naaiv Ging-Sou daaih gorngv heuc mbuo qiex jiez nyei jauv mbuo zuqc haih zoux horpc. Se gorngv mbuo caux haaix laanh mienh qiex jiez daaih, mbuo zuqc gorngv horpc, mv dungx bun mba'hnoi ndortv fai hmuangx daaih nyei ziangh hoc meih nyei m'nqorngv-famv zoux cuotv ziex nyungc sic cuotv daaih, haih zoux benx waaic nyei sic cuotv. Hnangv nor Ging-Sou daaih gorngv heuc mbuo oix zuqc zoux horpc. Se gorngv mbuo caux mbuo auv, mbuo nqox, mbuo fu'jueiv, mbuo muoz-doic cien-ceqv dauh mv horpc, mbuo zuqc gorngv horpc. Mv dungx zuov bun ninh qiex jiez taux bouc nyei ziangh hoc nor longc mv duqv nyei aqv. Da'faam, qiex jiez, qiex beqv nyei mienh. Mangc loh, Proverbs, Cong-Mengh Sou 14 zaang 17 yiemc. Mbuo mangc gaax mbuo dongh haaix dauh. Hungh heic qiex jiez siepv nyei mienh zoux sic hngongx, daav guv guaix za'eix nyei mienh zuqc mienh nzorng. Hot-tempered man. Mbuo mangc gaax hot-tempered man. A quick-tempered man does foolish things, and crafty man is hated. Mbuo mangc taux naaiv, qiex jiez daaih ziangh hoc, mienh gorngv haaix nyungc? Mienh gorngv mbueix, nziaamv mbueix daaih hnangv nor. Mbaaux faaux taux m'nqorngv-baengh, m'nqorngv-baengh hnangv nor. Mbaaix aqv oc. Mbuo mangc gaax ndongc wuov siqv, aav lamh deix mbeux, lamh deix mbeux aqv. Mbuo mangc taux naaic, maaih deix m'nqorngv mv mbaaix, normh kuotv cuotv sic oc. Look at that. See, that's the anger can destroy, not only destroy other people, also destroy yourself, okay? Qiex jiez daaih mv zeiz gorngv kungx hoic dieh dauh hnangv, mv baac hoic zuqc ganh nyei aqv. Maaih laanh mienh qiex jiez daaih nyei ziangh hoc, ka'jiex beqv daaih za'gengh benx heart attack, mingh bueix jienv ndiev. Mv nzang jangx gorngv, ov, waaic nzengc, zuqc paaix yietc sin, paaix naaiv paaix wuov. Mbuo mv gamh nziex fai? Mbuo buatc liuz naaiv mbuo mv oix qiex jiez saah? Jiex mingh mbuo mangc taux yietc norm nyungc zeiv oc. Nyungc zeiv example gorngv taux yietc diuc story, okay? Maaih dauh dorn-faix ka'jiex beqv haic. Ninh nyei die bun mbuoqc ding ninh, yaac gorngv mbuox ninh, ka'jiex beqv nyei ziangh hoc ninh oix zuqc mingh ding ding nqa'haav maengx nyei laatc. There some was a little boy who had a bad temper. His father gave him a bag of nails and told him that every time he lost his temper, he must hammer a nail into the back of the fence. Maaih ziangh hoc mbuo qiex beqv daaih ziangh hoc mbuo hnangv nor zoux. Mv dauh ninh die buatc ninh dorn ka'jiex beqv daaih, ninh die gorngv, meih zuqc mingh ding mbuo ndiev laatc naaic. Ninh nanv jienv ding mingh ding, mbuo mangc gaax ka'jiex beqv daaih ziangh hoc mbuo mv gunv haaix nyungc aqv. Za'gengh kouv nyei, ka'jiex beqv naaic. Mbuo haiz ka'jiex beqv daaih kouv nyei fai? Hnangv dauh dorn, yie mv haih zoux mv hnangv dauh dorn naaiv. Yie mv haih zoux, yie zoux mv hnangv ninh. Nziex nzunc baav naaic, mbuo qiex jiez daaih mbuo zoux sic mv benx mangc yietc deix lorqc. Dieh dauh buatc nor yietc deix mv benx mangc, mbuo ganh mv buatc mbuo ganh nyei aqv. Sometimes you get angry, you see, out of control. Look at that. You think it look pretty? Other people look at you ugly, okay? Look at that person, look at that boy. Nqa'haav naaiv dauh dorn ka'qiex maiv beqv nyei hnoi, ninh nyei die gorngv mbuox ninh nyei dorn mingh baeng ding cuotv laatc, cuotv nzengc laatc daaih. Finally, the boy didn't lose his temper that day. His father told his son, "Now go pull out all the nails from the fences." Mbuo buatc wuov ninh zuqc mingh zoux, ninh ka'qiex suonc daaih. Ninh qiex beqv ziangh hoc ninh ding buangv nzengc mi'aqv. Ka'qiex fiu ziangh hoc ninh die gorngv, ih hnoi meih qiex mv beqv aqv, meih baeng ding cuotv aqv oc. Ninh zuqc baeng oc. Okay. Dorn aac, meih zoux duqv longx haic. Mv baac mangc gaax laatc nyei dingh kuotv. Laatc maiv hnangv loz aqv. Haaix zanc meih ka'qiex beqv gorngv nyei waac, ninh haih benx naanx hnangv naaiv nor. You have done well, my son, but look at the holes in the fence. The fence will never be the same. When you say things in anger, they leave a scar just like this one. Buatc nyei fai? Mbuo qiex jiez daaih ziangh hoc mbuo gorngv waac yaac haih dorngc mienh, yaac haih mun zuqc mienh. Mbuo ding liuz laatc, ninh die heuc ninh baeng cuotv daaih maaih dingh kuotv wuov, mbuo buatc nyei fai? Mv hnangv loz aqv. Laatc yaac mv hnangv loz wuov nzueic aqv. Mienh mun wuov laanh mienh yaac mun mi'aqv, ninh yaac mv hnangv loz aqv oc. Nyungc zeiv hnangv meih longc nzuqc nzopv laanh mienh yaac baeng cuotv daaih nor, maiv gunv meih tov mbu'ziex nzunc zuiz, mun nyei dorngx yiem jienv nyei, wuov benx naanx daaih wuov buatc nyei fai? For example, like you put a knife in a man's head, draw it out. It won't matter how many times you may say, "I'm sorry," the wound is still there. Mbuo buatc nyei fai? Zoux bun mienh mun liuz nor benx naanx mi'aqv. Se gorngv mbuo nzopv leiz haaix laanh mienh ninh longx daaih ninh benx naanx mi'aqv. Hnangv nor daaih gorngv mbuo zuqc faix fim mbuo gorngv nyei waac naaiv haih cuotv naanx yiem mienh hnyouv, mienh mv haih la'kuqv oc. For example, that every time you say a word, you have to be careful how can hurt the person or the loved one you don't know. Naaiv dauh dorn-faix ziouc bieqc hnyouv ninh gorngv nyei waac ndongc haaix mun, ninh ziouc mangc faaux gorngv mbuox ninh nyei die, Yie hnamv daaih aa die haih guangc bun yie maaih dingh kuotv yiem meih. The little boy then understood how powerful his words were. He looked up at his father and said, I hope you can forgive me, Father, for the holes I put in you. Nzunc baav mbuo mv faix fim, mbuo gorngv waac haih mun zuqc mbuo fu'jueiv, fai fu'jueiv gorngv waac haih mun zuqc mbuo domh mienh, mun liuz dingh hanh dingh kuotv daaih yiem jienv wuov nyei. Have to be careful. Sometimes we might say a word that hurt your parents, or parents might hurt the kids, that the scar or the holes never go away, you know? Setv mueiz waac oc. Qiex jiez haih benx nipc win, jaav win yaac haih benx mba'nziu nyei baengc caux nzauh zingh. Anger that turn into a grudge lead into revenge, like heart attacks and stress. Naaiv se mbuo qiex jiez daaih haih zoux cuotv deix nyei sic oc. Meih qiex jiez maiv dungx baamz zuiz. Ging-Sou mbuox mbuo, meih qiex jiez maiv dungx qiex jiez daaih baamz zuiz oc. Da'faam, lorz qangx guangc zuiz yaac zoux horpc meih dorngc nyei mienh. Da'feix, daux gaux nyiemc zuiz bun Tin-Hungh. In your anger, do not sin. Seek forgiveness from those you wronged. Confess it to God in prayer. Mbuo ih hnoi mbuo haiz Ging-Sou nyei waac, qiex jiez nyei jauv mbuo laanh laanh mienh haih qiex jiez nyei. Qiex jiez daaih mv baac mbuo mv dungx zoux benx zuiz, zoux cuotv waaic nyei sic oc. Mbuo ih hnoi mbuo haiz hoqc tengx duqv mbuo nyei fai qiex jiez jauv? Aamen nyei fai? Dorh ziex Tin-Hungh oc, mbuo daux gaux. Ziouv aac, laengz zingh yie mbuo Ziouv, yie mbuo Tin-Hungh, Ziouv za'gengh longx haic, bun yie mbuo ih ndorm juangc jienv hoqc taux Ziouv nyei waac, Ging-Sou nyei waac njaaux taux yie mbuo qiex jiez daaih haih zoux cuotv sic, qiex jiez daaih yaac mv dungx baamz zuiz. Tov Ziouv dorh jienv yie mbuo, tengx jienv yie mbuo, njaaux yie mbuo laanh laanh mienh, dongh haaix zanc qiex jiez yie mbuo haih zuqc jangx taux Ziouv nyei waac, jangx taux Ziouv Tin-Hungh, bun yie mbuo haih suonc njiec, suonc daaih maiv zoux cuotv sic. Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv, tov Ziouv nyei Singx Lingh haih tengx jienv yie mbuo, dongh yie mbuo qiex jiez nyei mienh haih gunv duqv njiec yie mbuo ganh nyei ga'qiex oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh yie mbuo lungh zaangc Diex. Yie daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen.